Ikionga chinsanya senchera yowekranto kubatana na AMO ASEYEMO no yomitkura sense mo yimanyelio Wilson Makori na bukura sense ya kavere akoro kwa eno kocho kinchenkoro kwa brani se na shirika mwangavera na isano chumu tinyuko mnalimu mwaka 2024 kama na into ikomo yake. Yakegma ikionga chinsa nyotogege chaka korase constituency ya Bobasi asumu yega wokomoenia omongina Batsheba Kwamboka Otieno yolingina amamo osore mamumu abo oyokabiro moteneli wenyagitari ya KTRH Daktari Enoka Ondari iskurano ni goshibura chani kwasche sense melia magega ya banasiasa otema koleta chibura buru weterase chingwana chiaba sumuli kito aiza mobebo igaikana na otwega ne robotiru kubwa tiasboga gotumanyanga nigo bolindi botindi bwatimi wase omoyegoyo Namatanga yoikeranwa amo no muraiwe kiama gia DAP Kenya Eugene Wamalwa yokabeire umugavana we county ya Kisii Omusike James Ongwae omuseneta ukisi Mumuimonyonga omuchumbe omachoge bwachache Alpha Miruka omungina we county ya Kisii Donya Toto Abuli omukonyi bw'umugavana bwe county ya Kisii Elijah Abepo naboigo amono mungina bw'umugavana bwe county ya Kisii Meisimba asenonya naboigo aba MC abange baikirana gentononya naboigo kirira lyorocho litindi wateka annamono ekera omungina bwe county omungina Donya Toto Abuli alenga kukwana amo no muganda asa matangayo. Hapa tutulie kwanza ili tuchukue nafasi hii. Askari wetu sasa fanya vile mliambiwa. Fanya vile inatakikana maaskari. Baba ino, moko enda. Ama banga na yangu. Mbona ya ino. Moko enda, get out. Go. Hey. Abantu baninto. Nabaya ikiri na usi. Omo ndawo chabekorwa ne matanga. Usi nabaya ikiri ga. Enkwana yaye omongina oyubwe county nonyana boigoni gasaba basaye wetanga kurwaso gotumeka bobe annamuno asemiyega ya matanga hase nonyana boigo amatuka bwango abasaye bagotumeka kuogerera barayigete ekero bagukwana ase ensemo yaye moseneta bwe county ya Kisii Omusike Mumuimonyonga nere nigabolirie abagusi gwetanga kurwaso kurwa na chisegi cyabo abanyene egentononyera boigo hatebira buna niko kirabase koleta igisiombekebe ase amate yomugusi obasorora segia gesiomba sebanto bamo baitera manyinga njanya kohera segia gesiomba njanya kohera mogusita kabeireiga mogusita karwanire banto baitane babetane itimo kibarenge mwana omo arabanta bamo ensemo yende Omusike Mumuimonyonga nigabwatesio omugavana omukuru James Ongwae komokoboko Dr. Ondari kurwanirikirwo kyovogavana ase county ya Kisii engana nonyana boigo yasindigiswa amono omongina bwe county Donya Dolisi Abuli nje nago train politics nago train nyagetari ebi abasonyi gwete mbiro nara babere murega kumurige bubwate ebi abaso no manye tengone na kobegete gas for 10 years na anditi ngoji gotigeranje kabo moremu mumroy kena ari kori chikuranje na ari kori ko musaja bo bondo tayo ko ngikame ubwo mane bwanya sae obe omumuro tabwati bwoba tol
na bora iyo boiga tigero agatigeronde. Everything about you is organized. That's why the little ones are making noise. You are a strong man. Keep it up, Dr. Mbadi. You are a strong man. Dr. Mbadi, you are a strong man. Keep it up. Abage tutuntu abaho gambi. Wote bobasiga. Ondali. Aetaka kora ritengo. Bono iga ababasi tigamba tebi ngasega mumura ngakagana chikondo seri mongaramani acha wakona minto na nyori rekende keyo nyomo basionde na nenere sabari Chinga kichichu mugavana uyu mukuru umusikece mizungwaye nigaburiria abarayi kwegera kubeka umulembe chinga kichonzi anemono asemiyega ya matanga egentate biru n'abarayi abarongeti bari guhetania abantu anemono ekero bari asemiyega Anyobuya n'omurayi w'umulembe obuwanchani omuremere obuwanchani oburayi obuya mbotage kyogende esabantu obwata amayanda otigokora bintu bibo onde tayiyogo chigetananga watigara kwabera nyumba eriegeretebo aibwe kiama gia DAP Kenya yuchini wa maru yuboigo oikirana ase umujigoyu nigagenderere kugikiria serikali enene asikiria goteba buna nigegendete kunereria aba Kenya na nemono ase mirobeli ya serikali eyuerengete obochenu kupinga siasa mbaya, kupinga sera mbaya ambayo imewamiza ninyi wa Kenya na kuwafinya sababu ya ushuru, sababu ya vitu kama SHA. Sijui mimi sikuwa ziwaisikia vitu, tulikuwa na NHIF ilikuwa inafanya kazi vizuri, na sasa tumeletea kitu sijui inaitwa Shishoshu. Hiyo vitu mjini huko sisi watu wanaumia sana. Wamaru abo igo nigatebiru na umuruberi wuko irabanyanyimba sense ya Haiti nigota bwenereti na asebono asabire serikali koirania abanyanyimba bwa sense ya Kenya nabo igo kwenekeria aba Kenya obulendi asatebiringa umuruberi uyu nigota bwati ekerengekia na nigo bwatire nobokurumi. Bwana Ruto, your Haiti mission ni mighty. Your Haiti mission is dead. Do the honorable thing. Withdraw our officers from Haiti, warudi nyumbani, wafanyie wa Kenya kazi, waimarishe usalama katika taifa letu. The next year we are going to unveil a powerful coalition inaenda kuunda serikali mpya, na hatutaki Omugusi abaki nyuma. Sisi tunaomba mtupe viongozi shupavu kama Seneta Onyonga, twende tunde hiyo serikali naye. Mtupe viongozi shupavu kama Matiang'i na wengine, twende tunde hiyo serikali. Tutoe Zakayo ashuka asishuke. Sensemo yaye musike Alpha Miruka ereni gaganiria abantu kubeka amasikani nabo igogwetanga kurwaso kugerera abarayi anemono asa matange gentate biribuna niko kirase koleta ekiragererio ase chiamate nabora arane gosori lakini akaroma mumi na asirire obororo no bonene lakini tokole moyo mutulivu tutabie family pole. Madaktari na wafanyikazi mlioko hapa, wacha tuombe, tuweke kila kitu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wafanyikazi ndio serikali, na mjue ya kwamba amutateseka siku zote. Mungu awe nonya omukonyi bw'umugabana bwe county ya Kisii omungino bw'umugabana bwe county ya Kisii omukonyi bw'umuspika se county ya Kisii nabo igomurayi bw'abanga se county ya Kisii baikirana haso umuyobozi wa matanga niko bayotengera gwikohera asenge njobuna niko batanyora libagali okwanira omugando yugento nonya nabo igokirira liberera litindi wateka kurwaza ababwatani babo na igolihirira barubwo soka kurwaza matanga yukulende base batanyora libagali okwana amono muyegoju. Sawa Mamadoni amalizia hapo. Malizia bwana DCC Texas wale mko pale nyuma. Fadhali switch off. Inkulpota liga taseni kia gatembe kurigasi chinsemo cha musora chiutoka hase wodi ya masige west ya bunge ya wasi ya county ya Kisii Ilietaliane Isaiah Maube
kegima homoriko itaiza ya mwabasoro botiuru kurasi nsemo chiabo basi korende ukwirane asobaga tagati umuchibo songori skoli ya lero ni gensemo y'abasubati abanyaruka abasae nabiga barekura county ya Kisii besokia ase taro nabigowe campaign yo kurwanya na gukora kisegi cyegenga ase bali bakwana bonse besokia na gogikeria bikore bya bwankoiga asumwana umunyaruka nabiga basubati babere bagoito guika ubosiri bwo bwabo cinka kwego morikito Cynthia Kirubo aikerana na gutwariganira roboti uko bwati Itukolia lero nigo bone serikali ya kaunti ya Kisii nabigo nababwatani bande banyara guchake taro yo kugikiria mangana ringete chisegi cyegenka na sama tuko 15 nalimo asomuliga korekana imegeti kya Gusii Stadium. Itukolia lero twasega sama 16 ya GBV maranga ngegendekia GBV ya rure asinga cheito boniga munenya gitari twabikire mechanism yoko inicho datinga singa cheito chibwato koma nyiboro enda mangana ya yo sala bana baiseke mangana isege cya nyomba asa chi university cheito abana baiseke ngonyara bari mpaka what we call mass rep esengencho abantu bande batabarochi muna mwanya abantu ase chinka cheito abakungu bande baroro bachandegete lakini ngote banga abana baito barechi school chi college muna Kisii National Polytechnic ntwa igwo mwana olio Kenya tuno mwanchoye ekarabyangire tiga abantu batiganeri bagari okorwana nigo twachiramo buna basubati gokura na gosokia ryogiria ito ase ngencho yo mwana omoiseke no mosubati boigo nonye nabasache siyaikeire yabere bobe nigo tokare kwangana igobone twachiramo kobeke ryogiria ito asori otabwatie ryogi ngati yemeroberia serikali ya kaunti ya Kisii yanyare koba egekobeka ilio konyara koba bagokonya bale babwatananiwe asengane yechisegi cha Kenyomba. Sasa one of the resolutions yenye tumekuwa nayo kwa hiyo kikao ya gender based violence focal team wamesema judiciary tumeplead na wao within the 16 days of activism kama kuna kesi yoyote iko kwa desk yao especially judiciary ya Kisii County waweze kuzifast track ziweze kuisha na ziishe effectively in a lawful manner. Hiyo tutakuwa na mental health talks in the different sub counties. Hizo mental health talks tuna target young people, particularly adolescents and young adults. Adolescents and young adults ni big target kwa sababu ya vulnerability zao. Kama wasichana wadogo ukiangalia mambo ya teen pregnancy utapata ni watu wa high school ama first year, second years kwa college level ama tertiary level. Hao ndio watu tunawatarget wakuja tukue na talks. Whatever differences zenye zinaoka ama exposures zenye wanakuwa nazo tutazungumza pale ili it's one way of kufanya prevention. Abarai abo igoni go banyara ko baba kumena na segeti kya Gusii Stadium iliko nyara ko baba gusiro kugikiria kwa gender based violence go sechisegi chegenka niwo mochore Damaris Nyanchoka kurase county ya Kisii rero nigo yari ngeri tuko tware koronji GBV we are marking 16 days of activism in the whole Kisii county igo twenderete kugikiria ogo ituko abana banyaruka na basubati tariboka no ena bagaka no ena bana bamura babere bagoitwa asichinjira kitari chindonge so rere twesokia na ndenkwiraniria mashirika conspire apatanire naitwe byamana sengenje ya Kisii county government asengenje okoruri bageri bitukeriria beire eri echingururi nene twasegetanire na ndento betokogenda each and every sub county asengenjo yokurwanirira na gosomia abana baita abanyaruka oboene bwabo ine ngwekarire ritoragendere gusire ya mateye ituguru echisegi chegenka tigato chia mwaso kugikiria ebikore binse yekirenga kyomwaka oyo Unite to End Violence Against Women and Children kuripoteria Getembe TV erietariane Cynthia Kirubo. Chinga kichawene kimo twende weso gya twensi go kuolera chisegi chege ngaso ikarama tukabwanko igam
chisege chiganiko chibwataneti abasacha nabage abasubati abasacha bali bautikirwa chingoma na abandi goitwa nabarugi babo abage abarugi goitwa nabasacha babo bigokolende toko twensinga chisege unecho it's high time chituguterwe hale kolende toko tikana robotyuruo mapema litukira lero nigo mu imendere pabwe county ya Kisumu Mheshimiwa Doris Donya Toto Aburi abeka ekambi asechiro ya Kiumbu kutoka Nyaribari chacha se county ya Kisii asatalera bonchirya nene muno oli basiria inibo yabo kubwatekana mu basoka nobo muliro yone kiwasi chinsemecho chiwikibere chaitiro muri cyo ito ase chinsemecho Daniel Ontiri nabeke kambi na gutwalya nero roboti rokobwatya onyorwa mbuya kubwa wotaikirana Nasechiro ya Kiumbu ime bonge ya Nyaribari chache ase county ya Kisii. Asabono hawonchereria ao batareba asara y'umuriro chikibere chaitire. Uyu ategete na gosalia nibe nyinge ekyo kirete abange babo gotenena aso bonchereria. Kubotekana nayo abarayi bakekurwa ase county ya Kisii nigo bayikirana aso koremia abonchereria abo nakobasira gwechakyo buyam. Noyo wangoiga no muimendere pwe county ya Kisii Musubati Donya Doris Bwaburi uyu ikirana aiga senchirenene mambia ya lero nakobwato kobokonyi wange shilingi chiribu chimisato na 50 kobakonya wecha kyobuya nakobaye ngora oyo no mubasoka nobete nekero mubasoka no yobete lirimna bange togoche wiki eri nganyora abajumbe mbare nkoreta koru Nairobi bache bakwanera abana baito abana marito abanyarire nande batigera abayiboli barenda abana bono tokatabagaki okonyora baba beregeto muchokoro no mwana gakare Buganda gakare Nairobi nande cha no mwana onde nebi nabiro bingokonya bire so rero natabatiranyije nimbaroroko barora gwo kabuna nabarigere iriga ukwanera boigo omokyoe bokoene kebuna kerechiro nebwata macha isaine asomokyo bo wikirania chira echarirete abamenyi be county ya Kisii na mono chinga kyalenge koliye kirege kiga kibubunge we county asobochori bwaetam ubumwaka bwekiri bubere na 2022 ekikyagara twachagaiga ndire twatagete tobeka in fact natagete mbeke chiro asemogo tubwa lakini through national government president ga promise yo mujumbo ino nkorosi bale chiro momanyete igo aya ngatabonye mokoroseri we chiro nche tiganyiche mbabekera amache ngabolyo MC ogaiga gantebi amache bono igega ntokobeka gesima reticulation to bwenerete gokora bono inero ngendrete go calculate mo bwata amache gaiga egento motabwati ne chipipe chikonya koraki chikoreta so ginko egwe budget yeyo nimatege ganto bwata bamura bagokorerasi so yinkoreta chipipe abamuramba akore meme taramonyora bache asense mwende nigakwanire segi yugosiria marita mapema asabana baiseke konene bitamba byoboche no igati ya yanda mange igetambokero abamenyi bense meyo bagokera nende punga mbiamono sana Doris Donya Toto nyasa tigamuseseni kyagero toinyoire oire kero yomulyo nyare tokobaga kuyerwe bintu byaye nyarire kobaga komu reward egere bagenderere biashara bigagokora igo tio monene na museseni ekerago soka na ekerago soa erinde anyare kobo gokora iye gasi botambe erinde anyare gokorera abana inchi bamutorete gasi egati yebikundi biria byakonyeka kurwa chibese chiga cyumuimedere pwe county ya Kisii ngamo nabanyene chinyomba ekyo cyeyete balia abakombo etaro abonchiriria abalia abalenge koga chibintu byabo byokonime egikundi kyabasaye balia abakonyeta asokoli omuliro aboigo baego koboko asemerime miyam chiamate chiabalia abanyoreta mote kobwatekana nechigasi kyo kyategete boigo chiasirwa nabake balia batangira sinyagitari kobwatekana nechingoma cyomuliro yo aso gwakanerwe bill Nkurubuthiriga saini kyagetembe kurega sechiro ya Kiumbu imiye county ya Kisii litrane nguruku Daniel Ontiri
Yakegima morikito Daniel Ontiri asorobotirwa asenchera yobo ikaranchinga kichijo tukata sarengete chiro ababwatani korwana bega ababwatani abonchiro korwa sechiro ya Rio Siri agotoka se constituency ya South Mugirange county ya Kisii nigobe gobaye sokya na gukulera ebirenge bibi chire yaswe sokya na kubuli county ya Kisii ko sokya na kubaroseri chire yuane muno chinga kichiga chimbure nyinge yuikara yaire bintu byabo biribaho kolera obonchiro likubwatakane ebirenge bibase chire yorobotirwa asenchera yobo ikrano mulkito Isaiah Maube. Echiro ya Rio Siri ne yamo yechiro chichete nkumase county ya Kisii yubo igo ebebeka inamo ne county ya Kisii amone ya Migori nabo igo ekoleta ibange nasi county ya Kibire asinonya nabo igo abonchereria sechire yu bagendete kubalira asara magaye mbule nyinge agendete gutwa yaba uchanani hali tukulia Jumapili nabo igo koirera barabukorosia asara yechibesa chinyinge embure yatwete mbakekera cyanga cyonse bikorwega metaro tekorori kene nkiyo gakorira igeciro ebintu byane go byaire tu Jumapili byonse pya marangeti nkoni akaenda akairu na mache inkagenda nchikorwane embure ko ngita korugoro ngachandeka ngokuranya serikali nerande tokonya asenkwara nanyora ngasete yonda abekeri sandiko ngale nacha kokorora litanga ntwaende mechi yabande twachi gotura abanyana twacha korokosa babo kombe twacha kokorora abakungu twamanya gocha gotandika kolengana amo na baunchuriria bu nganonya ne chinchira bagwetera gukia sechire yo nabo igo chinyomba cya kibara nigo chiro muchando asechire yo nganonya abarusi bango bagendete kurusia litukwa aselinde kende tikeli serikali ya county agakora isengencho gukora abokongu bwabo. Unapata njia ya kuingia kwanza kwa soko ni shida. Masa mingi mvua ikinyesha soko imeisha na county government inataka ushuru na penye tunafanyia kazi ni shida penyewe. Ende abachogi baito kende nkeyo bagokora sambirie bacha batete chuogo aseto gwetera tayo omo customer sego charo keche gokochoga aseta ya gwetera ache gokogori nande bago toura chianga bago tote ingonya ntori gochogu twanore mesigo togendeka aina ra to chandire totete batote binga itogo chikome nari twatandikira twakorire abachogi ngaba batagete besa nteto teibona egabana yaga etwara serenga ngaki igo toche tegokorore metaro gosenkoni toche tatamwechogo nera korere akara bagocha na abane chiro ne chipoti bagocha nacho mbanya komanya ese choere ase konya togwa konye mete moinaria omonto na akwa moro egekwere mete ine yo monyane kubwatekana amo ne metaro emebe harase echire yu yunonya nabo igakorekana irase kerbo nigo bono abantu abange batigeru chingoma nabandi nigo bagandate kuruhari chingoma cha senya gitari egento nonya nabo batamanyeti ese bakurusi none chibesa chyokwebweneria ntubwate omonto itoyomo obunegete gwetere echire yo nyagitari epiri around yo 100 omonto ito taite county government emorwarie abwene egekora ne chiro gabunekera gosaba nabantu bami na kubwatekana amo nobokongu obwo abaunchureria bagendete gwitira bono nigo bagosereire ngati bari gochikurusi webango gwika serikali ya county ya Kisii yorokirie emeroberi yo gochiko chaka korosi chire yo egento nonya nabo batebire buna nigo nonya nabo igo abaunchureria bange baranganya sengencho buna nigo obonchureri bwabo bwatire nemechando nande twaigwana naiga koika sande yo nyemba gotorose gochoga nkoyoga korwa ubano togosaba ngantu bwati mugabana oratokonya kuikira igabuna turi. This thing is not political. Gore Kenyanza ne chibuti oichota ara ebweka origererie tali siasa ko karutata injwe ground nkelibuya bintorio siri mbiri buya tigagotiga abantu babo bakobekwa somolero nakolengana amono munyakero gontenenera abwechire yu nigaenekiri omukibwe serikali ya county yabekira nsemo uchikoene kinga nkorosire chirerio egere koene kinga abonjureri bechireyo konyora baleri bagaligia lyokoro bonjureri togenda tagosumune account erinde ko abana byasara banyore obokoreri boro kurese account boro boronge goti abaremereri account bado nebwato muroberi yoza kobeka mungana maraming na drainage yaro sibu enjire takere namangana sa moyo bachanu public toilet nere account nere ngati gocha kwagaja na byasara public toilet asa abantu bakwenda nyomba chobo chene nigo barurekerero gocha serikali ya county wesoke bwikiranu nabo igokoerera boronge ngamiro belkie begete mo kwene kinga korosi balechire yegera kubali bagaligi yabo onchoreri bechire okore mirimo yabo ase chinchira cyo bwikiranu
Inkuripota Liegetasen Kiagetembe kuruga sechiro ya Liosiri kutoka hase bunge ya South Mogrange County ya Kisii. Elietaliane Isaiah Mawe. Kegima murikeito Isaiah Mawe chiro ya Liosiri kukwirana wekaso bagatagatiwe omuche onyamira se county ya Nyamira nigo tokumanya n'umurikeito Paul Kapokara buno moga koyo masirita Zakaria Bosire oyo manyate no bale makoga nta gweso kana kwerunira sokora egasi yokuboka so gusone bikoroto nigo bono abolire serikali e county abege serikali nene kubwaterana nawe kubabwatesia bali bonse bamanyate no bale mabune nchere mu kubasira na kubasegeta ase egasi bago kororo botirwa senchero wikranu kuraso murikeito Paul Kapokara Morema mboli mwelio ububugima nime yomuchiriga onyamira asetokomere na amona Zakaria Bosire oyule oyomo wabali babwato bolema nene bwa magoro kagendere tamu nemeremo yaye buna botambe Zakaria ni gagotoerera nga abere gagwetera anene engaye nene kubwatakanamo ogotema kwerigeria elio eamate yae eragire ase ogosona ebikoroto gajikoria ringanyora gazite yonda akore goikankore gasio gosone bikoroto ogosone bikoroto na sonire miaka 10 lakini bono gosone bikoroto ebi egasi igerenke na ande bono abantu baye maete go barabange ejigo ikarende nga angoni mbwene takonyore gasi kibese kinyinge wetere gasi yora bono tugutaburania na bari bare buya na wachinga kinjiro roko nyore gasi yetayo nazinyuwaka negeuziki nigatwereire mechandagendere ko bagagwetere gisachaka igati abo bonsombi ugotaigugwa no nyangankuru ase bari ababonete ko bakonya no kurukwa na igango ikanyumba go ikandiyo monto ngwakana egeranko banki nyumba na ande mambia na andanko bankiga ejine kibesa ngo mwakana igarere nga serikali nene terabage goikange abalema buna ewenerete eriko ba obokonyi into boigo agendere ko bagakoya mu serikali e county ase ogotaba ikange na koigwa ebirero byabo ndo twatageteto omosikoyo korokoruto arigererio omonto okorokobari are goteba batakagokonya amanya ngo mutako mutangane no monto ro moremaru arigie njera arigie abantu abaremaru Kenya ngima egera bakonya e county na bokonyora ni maete ng'abaremaru mbaro lakini ebe no mugaba na igakurigia abantu bari babo bari buya na bwagokonya omoremaru na ataka gwikira umugaba na tari kumoikira na ataka gwikira go booking atiga book egera ro mugaba na igokonyora tugusiekererwa intunturi gukoikira mugaba igo bagukaga nga umuntu akero omoremaru achire kuri umugaba na ngande igara musariri erieta nga gose igara mo nga igongo nugo sabereria agendoro Kennedy Nyambane oyubegoro monchuli crossing semechi nigo akwerera enjira Bosire agendere ko bagakoerwanirira asege kabone meyumuchiga unyamira ase boigo aganiri bali ababwate obolema kunyara ko babago konywa igo ebiasara bya embe yabigenda tinkwerwanirira onye county kwenda kumunyokia county council town council gocha na otole nere buna komunyoki go tagori go twasuka gocha gocha onje mumate no muntu muya na ndingoro ya mangana ba disability bana gokonya ere buna balensa disability ndo batando bakolega sira kini babu ateneri bukurwa se county ikiyo kana kindale county bakonya omwali oye Bosire nigabwa toboseme gochasa bali bonsi babwato bolema ko batalesoke bene marwa banta abale marwa banga abali chinyomba tigabe bali chinyomba ikyagara nawe nabagori babo bakorosana barobo aru nyomba ali kikende kionsi auruke para nawe nadiange na sobo euruke para ali kinjera none kuna koni bitamutamu kugicha tabera nyomba kuna gusaberera bekonye nogo semeria nga bali bonse bamenyetano bolema nanene bagendete kwirwanira subwiko bwenseri kwene kebunango beka bale endagira semeza ukine cyamate cyabo na kwegenderia subwo mu bigamba cykunyara ko bagokonyeka kurwase bali abagwenete ko bakonya eginko reporter igeta seni Kiagetembe kuruiga imeyo muchunyamire county ya Nyamira inchigo nguru kwa Polycarp okara
Yakegima boigo robotiro ko beka omo kia kegima gento nkekebente ko gutanga gokora egasi eri gwikera maganiago akera tuko gwika ase omochi o Nairobi muri kito bogongo nyokangi niga kumanyanga moskejera darita niga ikabusubwe bunge eri kwegerera gochoro kwae okwachoro no mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto kobo mokonyi bo gavana o Central Bank of Kenya CBK asarita tebiriye committee yobo yese netamoneria ebunge nene erengetamangana yenibo ingani gara chokora egasi bwanchiri bonde bwensbutayo nabego kokora egasi goikerania amaganio y'abakenya goikerania amaganio aringete amaganio aringete amangana yenibo senseyega ya Kenya. I, Gerald Nyao Marita, do swear that the evidence I shall give before this joint sitting of the Departmental Committee on Finance and National Planning. I remember for the 2 years, 2008, 2009, the banks did not want to see mobile money. In fact, it had to take the intervention of then Minister Michuki to personally force the banks to accept. So I want to give you credit. I didn't know that you are the first behind the advice that you gave Michuki, and which completely transformed the lives of our small people in the villages, and lately even us. Now we're able to transfer over 500,000 shillings on the phone. A few days ago that maybe there was not enough liquidity in our banks, and there was a lot of information going on in the public that people should go and withdraw their money because there is a liquidity crisis. Maybe what would be a comment on it? Sometimes saying there's no liquidity. That's why I wanted to find out what is the meaning. But liquidity as it is, we measure liquidity as the ability for the bank to repay the customer. And we have certain ratios that they're supposed to meet. We call it the minimum liquidity requirement for banks, which is generally every bank should meet 20%. And that yakegima ino mheshimiwa Gerald Darita ya masemo choro kwa mokonyi gavana bwebengelia CBK kobo no liskura lero nigeka hapo chube committee yenibo elietringe tamangana yesinde tambeke committee elia ya ebunge nene kukolerwa mangana rengete oko unenkigwa muri ketonekana na sinseme cha satwali ni robotura senchera yobo ikran kolinde go ikraburo chapto gesta kemeronge tatone mo gore chinsa inye chimara go bayalero sari kishale meronge bire na isano litukoli Jumatatu omotinyi oikomera mu mwako yega wechiwe na meronge bire na 2024 to wakaranga mbe mono kigmaso go sangana intwe ya masemo ko twachagete kionga chinsa version chira wekrano ni mwensi nabantu bengencho kemaboigo nigo to gwa kromos marege kionga senchira yobo ikran to sabro twarbo tkobiya nigo twale chinga kwango konyolia nigo to kubwatrana no minto Wilson makol kurasa sema yimanyira nawe go onyene kenga chibicha na ilio gira ikira senchiringe kingma akorokwa enoko chokinchenkoro kwa Brian Sagini sena ko bono ntanyana litkore Juma ase enkwana ya gatembe you have a good night, bye bye.